لا، لا، tuɣa ssawareɣ ɣa lmewḍuɛ, tuɣa heggi d ruqtu n ṣḥab ccabab i yetɛicen da deg Urupa. Nessiwer, maɛlic, ad nessiwer xunni. Zid, cwayt n zzawaj, cwayt d win, cwayt d win, mais xef nessiwer. Mec twariḍ a xuya Momo, d agrup yewdan aṭas n ccabab mebra lecwaɣeḍ, msakin, bac ad tɛaṭfen iwdan-nni imeqqranen ɣa ǧa di ḥuna ixeddmen, staɣellen mecnaw degga, mecnaw ccabab i wa ɣa ǧa bu lecwaɣeḍ. Min ɣa tini deg iwdan? Xuya Bandufa, ij lmewḍuɛ d lemliḥ, iɛjeb-ayi s waṭas, lianna tuɣa ssiwreɣ dayes deg ij live ca n yumayn ma tret iyyam, tuɣa ɣari muhim ij nnuqṭa, muhim igum gga xas d-nessiwer. Nnuqṭa tamezwarut a xuya Bandufa, lmewḍuɛ iqqar cek matalan ammu, d iwdan imeɣrabiyen-nneɣ, ra d imaziɣen wara muhim imeɣrabiyen tuḍu, staɣellen, teɛjib-asen rḥar mi i tafen ca n ijjen wa ɣas bu lecwaɣeḍ. Mayemmi, matalan ixeddem 13 n tsaɛatin niɣ d 14 n tsaɛatin kides, ticcen-as 25 uru, 30 uru. U manaya maci bu nettra-t ɣa iwdan a xuya Bandufa, aɛudu billah min qult ana, necc i k-id-issawaren, udfeɣ-d ɣa tmurt Ssaɛida deg 2012. Xedmeɣ i familya-inu, maci bu d lbarrani, s 10 uru deg 2012 i xedmeɣ i ǧirt. Necc i k-id-issawaren a xuya Bandufa, xedmeɣ s 10 uru, 15 uru, nna kmer. Izi xedmeɣ. Mayemmi, teqqar-as Allahumma ad awiɣ 15 uru-nni u ra rayḥeɣ. Tfehmeḍ niɣ la? Lianna mara heddeɣ 15 uru, ḥess ma ur walu. Was. Itsemma yessen billi wenni xa k-icaz, mayemmi staɣellen tidi n bnadem, testqata tidi, mara txedmeḍ dak s 15 uru matalan, qa itettac tidi, netta iɣeẓẓa billi itettac tidi-nnec. U tbeddid, nɛam a sidi, 12 n tsaɛatin, 13 n tsaɛatin, 10 n tsaɛatin, itsemma inna ma wa ɣasen bu ḍḍamir, ma wa ɣasen bu laxlaq, ma wa teggden bu Sidi Ṛebbi lɛalamin di ddunya-ya. Inna yestaɣellen ḍḍuɛafa-ya wa ɣasen bu lecwaɣeḍ, yessexdam-iten nnhar ikmer, s 15 uru niɣ s 20 uru matalan. Aqa-yin danita, nɛam a sidi, grupa marra staɣellen ggan ḍḍuɛafa, mayemmi zeɛma? Ac iniɣ mayemmi? Ya tiḥramin, ya iḥramen. Ac iniɣ mayemmi? Mayemmi awel ḥaja, yarezzu uma-s-nni, wa itiri bu ḥsen zzay-s, tannuqṭa tamezwarut i xa nessiwer, yarezzu wa itiri bu ḥsen zzay-s, ixs ad iqqim rebda i amenni wa ɣas bu lecwaɣeḍ, rebda s wadday ufus-nnes. Ta nnuqṭa tamezwarut. Nnuqṭa wis tnayen, nnuqṭa wis tnayen, a xuya Bandufa, dini ad tafeḍ bnadem yessexdam icek. Ad tafeḍ ruqt netta yarbeḥ ikidec aṭas n rrbeḥ i kic yarbeḥ. Maci ga rrbeḥ i kic yarbeḥ. Yarbeḥ waxxa k-itxeddis bu l'assurance, waxxa k-itxeddis bu ḍḍariba, waxxa k-itxeddis bu lqawanin, nec muhim. Muhim, aqa-c ttemma, nec tuɣa xeddmeɣ, nniɣ-ac tuɣa xeddmeɣ ag ij n ssid, ra ma nniɣ-d isem-nnes. Tuɣa itsemma neɣ iqqar-as iruḥ uḥuri, ad iɛqeb uḥuri. Tuɣa isemma inni wa ǧi bu lecwaɣeḍ, isemma-sen iḥuriyen. Iqqar-as mara iruḥ uḥuri, ad iɛqeb uḥuri. Ta qa-c tarwa lɣaḍab u teggden bu Sidi Ṛebbi lɛalamin, tarra bnadem d aḥuri. Ta ssabab zeɛma teggen deg, man ssabab a xuya staɣellen iwdan-a? Iwdan-a, man ssabab i staɣellen iwdan-a? الأسباب واضحين أخويا بنطوف، إلا مرة نداغل. الأسباب هو yarezzu tsemma ad teqqimed rebda mkerfeṣ. Waxxa itwara tiwwura n rxir qqayent diha بأن ma tirid mliḥ cek, wallah maci sqaddin. Fehmeḍ niɣ lla? U da matalan, da iwdan ɣasen lḥeqq deg wur-nsen, maci kan lḥeqq di ɣasen deg wur-nsen. Ɣasen matalan, uxtu cek matalan, qqareɣ mani lqiṣṣa tac tɛawadeɣ a xuya Bandufa, maci bu tsemma ɛawden ayt-nten niɣ, non, non, tin mani di nɛicen. Da iwdan matalan yus-d ca n ijjen wa ɣas bu lecwaɣeḍ, u ca ijjen ɣas lecwaɣeḍ, ɣas aṭas n ssnin da, ikka da, u ila axirih, u ca mara itwara ca n ijjen qa ixess-as uxeddam, itwara cek بأن ma ɣak bu lecwaɣeḍ tarezzu lxedmt, wallah ma c-tyini. Mayemmi lḥeqq d lbeɣḍ. Mayemmi zeɛma wa tesɛid, tga d lḥeqq d yac. D lḥeqq, d lḥeqq. Itban-as netta wenni, itban-as d aɣyur, wenni itasen wa ɣas bu lecwaɣeḍ, itban-as d aɣyur ar tammart, u itfekka bu di Sidi Ṛebbi lɛalamin itsemma bac ad t-iɛawen, ad t-icejjeɛ, issen billi icarra, Iwa netta ticca-s bnadem 500, 600 uru, niɣ 700 uru, ṛḥem lwalidin, ggani ticarra, meskin wa ɣas bu rswaɣed, mecḥar ɣas lmacakil, hak lmexzen, matalan, ikkar itegged, ha winat, ha lmaṣarif, ha yessekka meskin i lwalidin-nnes ɣer Lmeɣrib, ma zi icarra netta, min ɣa yecc, ɛannin xas netta ɛad, itsemma ɛannin xas ḍḍuɣuṭat, ṣṣuɛubat di ssida, iwa ɣa tǧa bu rswaɣed netta deg Urupa. Aqa-yin da matalan neccina ẓriɣ tnina, حسبي الله ونعم الوكيل daysen, wellah ila ssneɣ-ten, ssneɣ-ten aṭas yiwdan-a. Lmuhim, ad thawid xas nessiwreɣ. Zid kemmel. Lmuhim, a Baḍufa-nneɣ, nniɣ-ac, lmuhim, الأساس, lmuhim, nnuqṭat qa-tina meɛrufin, tina nessen-itent, u ay waḥed yessen-itent. Neqqar ijj nnida i yiwdan. Min ɣa d-kced ma rrisala ɣa d-kced i yinni ɣa d-iḥun yestaɣellen ḍḍuɛafa, ccabab bra rswaɣed. Ma rrisala d asen ɣa d-kced ttani? Nec qqaɣ-asen i yina i ɣa ǧǧa matalan lxedmet, uca tawin-d iwdan wa ɣasen bu rswaɣed xeddmen kisen, mara ijjen ɣas rswaɣed ticca-s 50 uru, wenni wa ɣa ǧǧa bu rswaɣed ixess as tucem 70 uru. Mayemmi? Lianna wa xas txeddem bu ḍḍariba, wa xas txeddem bu winat, wa netta qa twarid wa ɣas la muɛawana la walu, qa ijj uma ad ixdem, ijj uma wa ixeddem, qa mɛek ɣa txeddem da beɛda resmi yawmiyan kur nnhar, ticca-s 50 uru, wa dini bu lmuckil. Qa 50 uru tawi-d 1500, a zzid dipana, a zzid dipana. Walakin qa da iwdan traɣan-d i bnadem ijj nnhar di simana, ticca-s 40 uru, 30 uru. Wac 30 uru lmi yeẓɣay gaɛ, ɛibad Allah. Ta ijj nnuqṭa, nnuqṭa-ya marra qa ssnen-tt iwdan a xuya Banḍufa-nneɣ, lmawḍuɛ yeɛni tsemma waḍeḥ. Ɣari ijj nnuqṭa nneɣni a weddi Banḍufa, tuɣa ssiwreɣ xas g yumayen-a, tuɣa ssiwreɣ xas beɛda di live n Ɛezzi Idris, walakin wa ucin bu lahammiya, u ssiwreɣ xas g ijj live ɛawtani n umatneɣ Muḥemmed, walakin wa ucin bu lahammiya i lmawḍuɛ. Xuṣuṣan live n ɛemmi Idris wa yuci bu i lmawḍuɛ. Kaɣ ɣari ijj lfikra, a Banḍufa, nniɣ-asen ɣari ijj lfikra, luxa mi ɣa tgeɛdeɣ nec, mat lmawḍuɛ, nidi wa ɣari bu lmawḍuɛ, nniɣ-as bu ad geɣ lmawḍuɛ. Wa. Nniɣ-as ɣari ijj lmawḍuɛ, luxt qa-neɣ di ccehr Ceɛban, iggad Ramaḍan, ccehr lmubarak, da iwdan wa ɣasen bu rswaɣed, wa ɣasen bu rswaɣed, wa xeddmen ca g lǧaiḥa n kuruna, rxedmet tenqes, tenqes waxxa ṣḥab rswaɣed tenqes xasen. Mayemmi wa ntegg ijj n ḥajet? Inna min ɣa negg? Nniɣ-as ad negg ijj n ḥajet, matalan, mara can ijjen izeddeɣ weḥdes, ad iɣzar can ijjen issen-it, confiance, niɣ wa t-issin ca, can ijjen am mmi-s n lɛaila, ar tnayen n yiwdan, mara ɣas ttasiɛ, wa ɣas bu iḥenjan, a kis issaɛdu cehrayen Ceɛban d Ramaḍan. A t-isaɛef, ula xiri, a t-issaɛdu cehrayen-a, kul ijjen i izeddɣen d azufri, ad iɣzar tnayen ijjen ɛla ḥasab kul ijjen d listiṭaɛa-nnes. Iqɛed ijjen awarrayi, inna-s a weddi, iqqim iḍḥec, ijaweb-ayi s listihza. I maci wi iqɛed tsemma ṛṛay-nnes iteḥtaram, walakin s ṭṭariqa zi d-iqɛed ijaweb-ayi, a xuya Banḍufa, iqɛed s ḍḍeḥḥact. Awa inna-yi a mummu, inna mara k-awi-d bnadem zi ccariɛ, ssuseḍ-t kec di haddart, yucar-ic, nniɣ-ac iɣas. Tfehmed niɣ lla? Nniɣ-as ta mennaḍ deg ijj n ḥajet, waxxa. Walakin qa din iwdan, wa ɣasen ca, kkes-d matalan 10 uru, 15 uru, ɛawen zzayes. Min umi izemmar ad isu, ra netta ad icc taḥriɛt, ad isu, qa twarid Ramaḍan qa iqseḥ cwiṭ, ixess-as aṭas n lmaxaṣir-nnes, ixess-as aṭas n leḥwayeǧ, bnadem itcehha, qa tamɣart tcehha ijj mi taru, walakin aryaz itcehha di Ramaḍan netta. Fehmed? Nniɣ-as ixess-aɣ ta ad t-negg. Nniɣ-as qa da iwdan tkarfaṣen, s ijj n ukarfeṣ d ameqqran. Mayemmi bnadem wa t-iɛiwin, bnadem cehrayen niɣ 3 chur, mecḥal as ɣa iɣas taqaɛa. Qa min ɣa tecc, cek kec ticc bnadem. Fehmed? Wa tzemmar di cek, ruḥ ɣer can ijjen, nɛam a sidi, tufit, nɛam a sidi, izeddeɣ ṭṭarf-nnec, nɛam a sidi, kkes 300 uru, ini-as aqc tazzum zzayes, 250 uru, aqc tazzum zzayes. Qa wa d rḥij. Ini-ac qa lla yeqseḥ manaya. Qa nniɣ-as wa yeqseḥ ad tawid bnadem ɣer taddart. Walakin qa waxxa d ljennet teqseḥ wa ɣas ɣa yadfen. Qa d ljennet ixess-ac ad txedmed s ddubel ma ḥda tafed ɣer ljenna. Qa maci bu ljennet nxum ccin, marra narezzu ad naf ɣer ljennet. Walakin qa neqqim nɛeyyaḥ, nemneɛ ifassen, mu narezzu ad naf ɣer ljennet. Qa ljennet ixess ad tegged lxir, ad tẓaǧǧeḍ, ad tegged lqiyam n llil. Fehmed niɣ lla? Qa ma ḥda taweḍ ɣer ljennet, ad twelleɛ d aqemmum-nnec, ad teqqareḍ ɣir war lemliḥ u ṣafi. Qa ljennet maci bu arwaḥ tafeḍ ɣer ljennet. Qa ixess ad tegged laɛmal. Qa ɣak lḥeqq-nnec nettafeq kis ad tawid ijjen zi barra, ula xiri ɣer taddart-nnec. Walakin qa bnadem mmi-s n lɛaila, qa bayen. Qa mmi-s wenni c ɣa ixḍaren qa bayen. Qa kulci bayen. Qa dini bnadem mmi-s lɛaila, qa bayen bi anna ma d mmi-s lɛaila yarezzu ad iṣṣaɛ ixef-nnes waha. Matalan nec, maci bu ḍaruri ad yawi bnadem ɣar taddart, walakin nec nniɣ-as, samaḥ ac kkseɣ tamment s uqemmum-nnec, nec nniɣ-asent, giɣ-as lmewḍuɛ, ɛawed giɣ lmewḍuɛ, din iwdan, aqa-yi nɛam a sidi groupe, aṭas n iwdan, iɣeẓẓa dayes uma ɣas lqanun, ɣas ccwaɣeḍ ixeddem, iɣeẓẓa g ijjen, wa ɣas bu ccwaɣeḍ, issan belli meḥtaj, netta u ccab-nni, wa izemmar a s-yini g ucayi. Ccabab-nneɣ marra danita ma ca Allah groupe-a, wa izemmar a c-yini g ucayi. Wa izemmar a c-yini g ucayi. Fhemt? Walakin maɛa l'asaf, iwdan danita ccabab-nneɣ groupe-a, aɣlabiya xmi ttafen ijjen wa ɣas bu ccwaɣeḍ, ɣeẓẓan dayes g ij n nneḍra wa teḥri. Ɣeẓẓan dayes g ij n nneḍra billi axmi d Daɛec. Axmi d Daɛec, fhemt? Axmi wa ssineɣ min yeɛna bnadem-nni. Iqqar-as iwa mamec tǧid, iwa ki ddeg-nni s uɣezdis wa. Qqaɣ-as mayemmi wa tesbeddid ccab-nni, bnadem ad imɛawan, issen billi. Xud raḥ. Axuya Benḍufa, tuɣa ɣar ij n ḥajet a t-id-iniɣ, walakin tuɣ, walakin ur tuɛa ẓriɣ ij n l'ax-nneɣ igg-it-id di hira, di commentaire. Inna-c: وأين الدور المساجد؟ الدور المساجد qbel كورونا يا أخي، qbel كورونا، tuɣa lmasajid, nɛam a sidi, iwdan tuɣa nfeṭṭa dini, وإلى آخره، rxir mawjud, walakin ḥaliyan di كورونا timzidawin bellɛent, ma kayen la lefḍar walu, waxxa d aẓɣat, Ramaḍan wa aẓɣat, tuɣa timzidawin bellɛent. Nhar mi tuɣa yarẓment timzidawin, tuɣa wa nessiwir bu x manaya. Qa nekka da nessiwir x manaya, nhar mi bellɛent timzidawin. Qa tuɣa timzidawin Bruxelles, Liège, Anvers, tuɣa arzaq itɣima daysent ccwaha, ccwaha. Tuɣa iwdan tekksen lemɣareb dini, kksen ikisen ɣar ddura. Walakin ḥaliyan timzidawin bellɛent. Qa d manaya xef nessawar. Qa da iwdan wa ɣasen ca, wa xeddmen ca di كورونا-ya. Ayḥen waha. Di كورونا qa ayḥen waha, d Ramaḍan yeggwa-d. Mamec ɣa yegg bnadem, nhar ikemmer s jjuɛ, ad ikemmer iǧǧir s jjuɛ ɛawed. Ca neqqar nnida'a i ṣḥab Spanya, i ṣḥab Fransa, i ṣḥab Hulanda, i Urupa kamla. Wenni ɣa yeǧǧ ci ḥaja ad igg rxir. Qa maci bu tarzud rxir wa di Lmeɣrib wa, qa da rxir waxa qa da ṭṭafen-c, qa ṭṭafen-c tɛict ikis. Ẓar di lḥuma mani tzedɣeḍ. Ẓar inni ɣa ǧi bu ccwaɣeḍ, ma txeddmem, ma wa txeddmem. Qa cekki ɣa yesteqsar mani beɛda umatneɣ Benḍufa, qa da iwdan ɣasen tsedḥan, wa izemmar ɣa d-yas a c-yini ucayi. Itsedḥa. Wallah ma d as-tini. Wallah ma ac-t-yini. Qa zzay yaɛḍ mliḥ, yaɛḍ mliḥ. Win ad mliḥ, tafeḍ wa ɣas ca. Qa wa teqqim bu deg wareḍ, qa da yareḍ, mani ma truḥ ad uccen baṭel areḍ, qa da iwdan, qa da mani yessent cekka xuya Benḍufa, qa walakin tɣima aɛeddis, ma yecca, ma wa yecci. Ij n ssidi inna-c ljemɛiyat mawjud. Maci kan ljemɛiyat, aqa ntɛic di Biljik, maci kan ljemɛiyat, marra d lkadb u ṣafi, wa da bu la ljemɛiyat la hum yaḥzanun. Wa da bu ljemɛiyat la walu. Maci kan ljemɛiyat, aqa nɛic da ɛla ḥal 10 snin zeg wami. Ma kayen la ljemɛiya la walu. Wa da bu ljemɛiyat, axu mi sxarq cani jan. Alo. Ucan. Alo. Iwa ṣafi, yalla, bale. Ca tra ɣir, ca tswaḍit i tili, i tdalit. Yalla. Uca, ta lfikra xuya Benḍufa, uca ntmenna zi lixwan. Min di, nnac ljemɛiyat mawjudin groupe. Maci kan ljemɛiyat a xuya Benḍufa, Allah ḥmu, tɛic di Spanya, din ca n ljemɛiya ḥad ikkes lemɣareb. La walu, ẓriɣ qa da ljemɛiyat. Tuɣa timzidawin, tuɣa nessen timzidawin. Qa traḥeḍ da, qa da ljemɛiyat irumiyen, walakin qa traḥeḍ ɣa uzin, aci nessawar di ccher mubarak, di ccher n Ramaḍan, ɣar remɣareb. Ma traḥeḍ ɣar urumi ḥa k-isekkes remɣareb, niɣ d ljemɛiya-nnes, niɣ d win-nnes, niɣ d ṣṣunṭr-nnes, niɣ. La, qa aci nessawar ccher n Ramaḍan, ɣar remɣareb. Ta ci ḥaja nti, bnadem twari teṭṭaf-nnes, nɛam a sidi, ad tged taḥri, ad tged, min tefḍar si katec d umeddukel-nnes, ad tt-ifḍar netta. Niɣ aḍɛaf liman, aḍɛaf liman, win izedɣen weḥd-s, yarezzu bnadem wa kis izeddeɣ ca di haddart, ad t-id-yawi, ad d-yawi ijjen, niɣ tnayen, niɣ tlata n yiwdan, i k-isekksen lemɣareb, ad uyan ɣer ccɣel-nsen. Sahla. Sahla. Aqc tarbeḥ d umac, ula xir-is, qqin-ac, unni ɣa yessecen ṣṣaim di Ramaḍan, qa mi teɛna niɣ lla, qa ijjen ḥajet, qa ḥsen, qa Min d ac ɣa iniɣ, qa d wenni d rḥij, d wenni kulci. Alors, ma huwa ya waddi, di ccher lmubarek, di ccher n Remḍan, di Ceɛban, di neǧǧa, zeɛma, ma ca Llah, zeɛma, mara ifeqqed ict-nni, bnadem s lɛaila-nnes, yessen billi bnadem d azufri, aqt zzad-s, bnadem ad iɛawen azufri, netta yezdeɣ ak temɣar-nnes, tamɣar-nnes tig taḥraft, tig masail n meɣɣar. Siwa wenni yessen billi qa yezdeɣ d azufri diha, a s-yini raḥ-d a s-yuc matalan taḥraft, a s-yuc, nɛam a sidi, ammu. Fehmet, lmuhim, ad as-yethella di ccher lmubarek. Nec a xuya Bandufa, qbel ma ad hwiɣ a xuya Bandufa, mḥ ad ujjeɣ lmajal i ca n ijjen ad issiwer ɛawed tani ra netta lweqt-nnes. Nɛam. Nec qa ɣ-luqt uda lfikra-ya ta inni, beddiɣ zzayes nec d amezwaru. Qa ɣas aqc luqt u ca n ijjen aqd da di live, qa da 500 n iwdan. U qber tuɣa ɣaneɣ rqehwi ɛeẓment. Di qber tuɣa ɣaneɣ rqehwi a Bandufa ɛeẓment. Tuɣa ntessen di rqehwi-nni, u ɣa yeǧǧa wenni u ɣa yeǧǧin ca. Wenni itekksen lemɣaḍ, wenni wa itekksen bu lemɣaḍ. Nhar-a ḥaliyan rqehwi bellɛent. Wa zma nessen bnadem ma ɣas ma wa ɣas. Fehmet niɣ lla? Mayemmi i nexḍar fu lFacebook, ttawaṣul ijtimaɛi, da ɣa nwaṣel i yiwdan-a u ɣa yeǧǧi ca da. Fehmet niɣ lla? U nec lfikra-ya tamezwarut i d-teqqa a xuya Bandufa, ṭebbqeɣ-tt xafi nec d amezwaru. Nec qa zeddɣeɣ weḥdi, da ca n ijjen di Belgique. Wa ɣas mani ɣa iraḥ di Ramaḍan, zi ruxtu ar rɛid amezyan. Ad t-ikkes iɣennit, ad ikkes lemɣab, lmuhim, ad icc, ad isu ar rɛid amezyan. Xennit as-d-yawi Ṛebbi ttisya. Aqc mara da ca n ijjen di Belgique, nec qa tḥijjeɣ di Liège, da ca n ijjen niɣ tnayen n iwdan, ar tnayen n iwdan. Iwweḍ ad ten-ksiɣ di taddart ar rɛid amezyan. Ma ca Llah. Aqc nnumru ad yeffeɣ a Bandufa, ɣa nnumru a Bandufa qa mara ɣawem, akis itwaṣel, a s-iniɣ a Mumu Rrif waha. Uca ntmenna lfikra-ya ad tuya marra x itmaten g Urupa marra, wenni ɣa yeǧǧa ca. Wenni i yestaṭaɛen, wenni wa yestaṭiɛ bu t-id-yawi ɣa taddart, ad t-yuc tinɛacin. Wa ɛlikum ssalam. Cukran a xuya Mumu, x lkalima-nnek. عافاك، تحياتي. Harij.